Kardom mari. Pini neli Thoi Inglong Abirta YouTube channel ahin pen nanglitum aphan puthot pini birta nangvanpi ji labangke rong asor kosonsi meeting idun, aning cheparong ma meeting idun chithor chithor. Laso abirta si neli nanglitum aphan nangvanpipo, lapen neli nanglitum aphan nangpaklang pu langpon iknon. Netum athak Arnam Langpi anatthu pen ta Diphu meeting aphan barbomlo dei yo. Bus humni kevang. Ihum ke ho line lo yo. Pini ke bus humni yo dei. A meeting abang kopi a meeting ne neli ke chinidunde ho. Neli matha ateng ke BJP a meeting ibon. Yo lapu kadokave atum ta kedunji atum side delo. Dolang ta bang pharo isi bak do ibon pini.